Kua kotahi atu ngā kaitiaki oranga wai o Rotorua ki te whakaako i ngā whānau me pēhea te manaaki i ēnei taonga. He taonga nui te kōaro me te koura i mua i a ia nei kua tāmatemate haere. Kei a Moana Makapelu Lee te roanga atu. He pīwari, heoi e raru ana. Me kaha tātou ki te tiaki i te koura. Ākene pea but ki ahau ka kai kātou i ngā koura. Ki konei ki Hamurana, E aromatawaitia ana ēnei kōaro, koura anō hoki. So even though the wai isn't that healthy at the moment, um, this is a good indicator to say we've still got our freshwater species in our, in our wai, in our awa. Kāre au paku mōhio pēhea te um, kite i te rerekētanga, engari nāianei kua mārama ai. Pirangi te hoki ki te kāinga and whāki ki oku cousins. E whakaako ana ēnei kaipūtaiao, kaitiaki anō hoki me pēhea te tiaki i ēnei taonga mā ngā tikanga Māori. So that's that's all you do. Now you take that out and the koura will be in there but um. This whakaweke or the toe coating method is the best method and it's acknowledged around the world as a legitimate method of sampling and monitoring koura so it's really important for that. And if you get enough of them together, they actually act like little hatcheries, and they just, the females go in, and the little juveniles go and uh, grow in there, and they can escape predators like catfish. He taonga nui i ngā rā ki ngā roto moana o Rotorua, heoi nā ngā ika, ngā tōtō kīrearea, me ngā mahi pāmu kua heke rawa ngā nama. He ika i kitea e Pōtaka-Tawhiti i ngā waiora i Te Rotoiti, ka tuha tōna waha i ngā īnanga, ana koira momo īnanga e ai ki ngā kōrero tuku iho ko he kōaro tēnā, te, koia te kurī a Īhenga. Ā, ko tēnei kaupapa he wānanga oranga tonutanga kia tūhono i ngā uri, ā, ki ō rātou whenua ki taiao. I wanted them to learn how to make a whakaweke. how to deploy it in the stream, how to retrieve it, and then how to sex a koura and how to measure a koura. So five things is all I want them to know. And then they can take away and they can do their own monitoring or sampling. He pai. He pai? Pai. He ataahua ki a koe? Pai. Me ngā manako nui kei ngā ringa o ēnei uri, te oranga tonutanga o tēnei taonga. Moana Makapiluli Te Karere.